Haꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ internet hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ laˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le naˍ maˇ suhˍ. Mvuhˇ a taˆ la maˇ gaˬ laˇ ve internet maˇ daꞈ laˇ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ nehˇ nehˇ duiˬ duiˬ te k'o, duiˉ duiˉ te k'o, zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ lo kanˉ te kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, chaw paˇ oˇ paˇ, chaw paˇ oˇ paˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ hpeuˇ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Oˇ, zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ a le. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ la-oˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ, cawꞈ naˍ, laꞈ k'aˉ naˍ, hkui tcuhˉ k'o naˍ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ mehˍ le. Naˍ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ 237 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chaw paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve naˉ, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ, piˇ maˇ k'o g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Chi maˇ heˆ piˇ k'o chi maˇ heˆ g'a ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ sha yawˬ ve nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la k'o maˇ te hk'e te taw geuꞈ naˍ maˇ suhˍ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve. Zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ laˇ ve hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ hpu k'ai gaˬ naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zuhꞈ mvuhˇ geuꞈ ve cawˬ-e maˇ heˆ. Kaˆ kaꞈ kaˆ ve k'oˆ ma, kuˇ kaꞈ kuˇ ve, aˉ boˆ hk'aw lehˬ lehˬ zaꞈ gaˇ-oˬ ve naˉ. Aˉ boˆ hk'aw lehˬ lehˬ zaꞈ gaˇ-oˬ ve. Nawˬ hui k'o aˉ boˆ hk'aw lehˬ lehˬ zaꞈ leh awˬ na chehˇ naˍ le. Taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ, na mehˍ jaˇ leh zuhꞈ mvuhˇ k'ai ve awˬ taˇ te mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la mawˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo mawˬ k'aw teˇ ngaˇ la ve yaꞈ puiˉ chi, sa taˇ kaꞈ maˇ g'a paoˇ sheˍ, zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve hk'e lehˬ maˇ heˆ awˬ le. Ka feh chi kaꞈ maˇ ga laˇ g'a ve lehˬ mehˍ, ka feh kaꞈ hk'a dawˬ ve te k'oˆ ma, maˇ heˆ leh ka feh chi. Mvuhˇ shawˉ ceh dawˬ ve, mvuhˇ shawˉ taˇ vaˇ maˇ dawˬ mehˍ le. Mvuhˇ shawˉ teˇ hkeh dawˬ ve te ve a, a ciˉ maˇ heˆ daꞈ leh awˬ le. Zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve a. A lo mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ sehˆ sehˆ hk'e te laˬ k'o le, kaˆ kaꞈ kaˆ ve naˉ. A lo zuhꞈ mehˍ jaˇ mehˍ le, chi hk'e g'a zuhꞈ k'o teˇ miˬ peuˬ teˇ miˬ k'ai la ve mehˍ. Hk'a dehꞈ te mehˍ maˇ tu la laˇ mehˍ. Ve hk'aˬ te maˇ tu la mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, nyi nyi shaˍ le chaw paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ e ga laˇ-oˬ le naˍ yaꞈ puiˉ haˉ. A lo lo lo. Zuhꞈ meuˇ juˬ shawˍ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ. Zuhꞈ meuˇ a hk'e taw taw juˬ laˇ ve. A le, chaw yaˇ kaꞈ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. A lo, mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'o le, moˉ kaꞈ htaˆ caˇ mehˍ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ma moˉ kaꞈ htaˆ e. Laiˉ g'aˇ moˉ kaꞈ htaˆ caˇ chehˇ naˍ a suhˍ le. Yaꞈ puiˉ chi internet kaꞈ pa haˉ tcuhˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve, tcuhˉ taˆ tcuhˉ zaꞈ kaꞈ maˇ g'a guiˇ ve te ve hk'e te le naˍ. Taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi ve cawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui htaˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ pawˍ loꞈ la oˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh awˬ pon g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh a, a shu yaˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 11 ha pa, November ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le mvuhˇ lawꞈ k'aw ve, teˇ haˉ le le le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ aw. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ taˆ la taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, taˍ luˬ piˇ mehˍ le กดไลค์ กดแชร์ Te leh le กดติดตาม le follow co lo k'o ehˉ teˇ g'aˇ teˇ hk'e g'a ga hiˆ aˉ laˇ sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ le Laˇ huˍ po Laˇ huˍ coˇ caˇ le te chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu te lawˬ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 19 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ duiˉ duiˉ le laiˉ hpawˇ behˬ hoꞈ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ti chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nyi hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ toˉ k'o cawˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ jaˇ jaˇ ve maˇ heˆ le, mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ la ve duiˉ duiˉ la ve, chi hk'e ve lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ Mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, kaˆ kuˇ jaˇ k'ai ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le moˍ fiˆ cuˉ daweh te k'o tcuhˍ k'a k'o kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ liˇ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, yaꞈ nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ 8 taˍ leh 5 องศา hk'a gaˬ yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te hpawˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ yaꞈ la ve lehˬ 8 taˍ leh 10 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh 23 nyi taˍ leh 25 nyi law k'o le, lehˬ ve awˬ shaˉ 1 taˍ leh 2 องศา k'awꞈ taˆ la ve ceˇ. Le hk'e k'o nyi nyi ve chaw, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo gawˬ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ yaꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shawˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ maˇ kaˆ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ a nyi k'o k'o hto kaˆ kuˇ jaˇ le, kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ hk'aw chehˇ a kaꞈ, hkui dawˇ lehˬ lehˬ ve loˍ ve law le, hkui sheh kuˇ jaˇ mehˍ kaˆ kuˇ ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ chi hk'e te kaˆ kuˇ a laˇ k'o lehˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ awˬ hehˉ mehˍ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ 8 taˍ leh 5 องศา yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. 20 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, gawˬ ve awˬ shaˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e heꞈ ve ceˇ mehˍ le. ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ cawˬ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา yaꞈ e ve ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ le 2 taˍ leh 4 องศา yaꞈ e ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ maˇ yaꞈ e, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ ve ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, peuˬ taˉ leh กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 2 taˍ leh 4 องศา yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Ca k'oˆ a laˇ k'o hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaˆ kuˇ k'ai tuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ suhˉ law k'o a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ suhˉ leh teˇ suhˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ suhˉ teˇ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law k'ai shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ sha taˇ yuˬ veu laˇ taˍ ve maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ law lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ sha taˇ hk'a dehꞈ law naˆ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ nehˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le 1 ha pa January ha pa htaˇ law k'o, hpaw leh awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ ve le zehˬ hk'a dehꞈ sa taˇ paoˇ g'a tuˬ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve 12 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ paoˇ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve le g'a gu hehˉ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, le เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ k'o le neˇ hui ข้อมูล บัตรประชาชน naˉ hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ paˇ awˬ ve kaꞈ le awˬ ha htawnˍ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ maˇ mehˆ heꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi gu teh taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve ข้อมูล awˇ suhˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ neˇ hui awˬ to ve awˬ lawn le ข้อมูลผู้ลงทะเบียน k'oˆ ve naˉ, peuˬ aˉ leh kanˉ ceˇ g'a ve hpawˇ ceˇ jiˬ cha ve ceˇ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e hpawˇ ga laˇ tcuh gaˇ ve le chi teˇ hpaˍ gu teh taˍ ceˇ mehˍ le hk'e k'o เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ htaˇ leh taˍ g'a heˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ ve chi awˬ liˇ gaˬ la tuˬ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le กรมปศุสัตว์ k'oˆ ve le to nuˇ to shaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sa taˇ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ k'ai ve lehˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve g'aˆ teˇ hpaˍ 90 nyi maˇ g'a yuˬ loꞈ la ceˇ. Teˇ yanˇ le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ไข้หวัดนก a naˍ hpehꞈ ve ceˇ. To nuˇ to shaˆ tawꞈ laꞈ k'uˉ nawꞈ ve pfuhˇ veu laˇ taˍ ve naˉ le chaw yaˇ htaꞈ pehˉ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ ไข้หวัดนก a naˍ hpehꞈ ve ceˇ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, le hk'e k'o chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo pehˉ laˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ, le htawˇ ve dawꞈ ve caˇ ve le chi teˇ hpaˍ htaꞈ te leh pehˉ laˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve le tawꞈ laꞈ k'uˉ nawꞈ ve ngaˆ g'aˆ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ceˇ 90 nyi haˉ taˍ ve ceˇ mehˍ le 90 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh อธิบดีกรมปศุสัตว์ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a ma k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ไข้หวัดนก k'oˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a pehˉ loꞈ la tuˬ, teˇ hpawˇ le le hk'a dehꞈ g'a faˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˆ maˇ k'oˆ g'aˆ teˇ hpaˍ juˇ shiˍ juˇ viˉ te leh naˍ beuˬ gaˬ leh suh ve law k'o, awˬ shaˍ taˇ hpaˆ caˇ taˇ hpaˆ hawˇ. Yaꞈ hk'aˇ to nuˇ to shaˆ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรมปศุสัตว์ hpawˇ haꞈ hto laꞈ ceˇ. A naˍ chi hk'e k'ai maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui g'a faˍ ve yoˬ. Le chi kaꞈ chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ paw laˇ ve htaꞈ pa taw, ไข้หวัดนก a naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ paw leh, chi teˇ hkui le Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve g'aˆ teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 90 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ loꞈ la tcuh ve ceˇ. Teˇ yanˇ Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ไข้หวัดนก a naˍ pehˉ daꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le shaˍ teꞈ taꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le ไข้หวัดนก a naˍ chi lehˬ chaw yaˇ geh awˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ tuˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ. G'a suh ve teˇ yoˬ mehˍ. Le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ teꞈ taꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ lawn shaˍ taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh suhˉ pawˍ 20 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ นายอนุทิน ชาญวีรกูล le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ yawˇ laˬ taˍ ve kaˇ lonˉ ma lehˬ le awˬ lawn teˇ kaˇ lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ duˇ k'ai taˍ ve teˇ hpaˍ te peuˬ ve htaꞈ pa taw, chi ve te peuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, kanˉ ca haꞈ yuˬ la ve ceˇ. Le te peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˍ hto ve naˉ le awˬ lawn hto ve awˬ hk'aw lo ca na la ve ceˇ. Le hk'e te leh naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ hpawˇ ve kaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le taˍ nyi ปปส. ภาค 5 hpawˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ yuˬ g'a, naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ g'a taˍ ve naˉ le hk'e k'o, suhˉ awˬ lehˬ le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล leh คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn saˍ taˇ teˇ hpaˍ kaˇ la ve yoˬ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ mehˍ mehˆ kaꞈ ngaˇ maˬ gaˬ k'o shaˍ te shaˍ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve k'oˆ ma maˇ te naˍ le hk'e taw taw zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve mawˇ kaꞈ tsuhˇ keu a heꞈ le yaꞈ puiˉ zuhꞈ meuˇ geuꞈ ve poˬ htoˇ yaˇ yehˇ hk'e yoˬ mehˍ a ngaˇ maˬ gaˬ oˬ. Zuhꞈ meuˇ geuꞈ jaˇ le yaꞈ puiˉ mehˍ a maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ le. Saˍ taˇ paˇ k'ai maˇ laˬ zuhꞈ meuˇ ju ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le ngaˬ kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ oˬ le a maˇ heˆ maˇ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ k'ai la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ le yaꞈ puiˉ zuhꞈ meuˇ ju ve mehˆ kaꞈ ngaˇ maˬ gaˬ oˬ le hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ mehˍ le mehˆ suhˍ hkanˍ maˇ g'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.